A veces la vida parece injusta. Te esfuerzas, trabajas sin descanso y aún así, sientes que nada sale bien. Te preguntas por qué la felicidad parece tan lejos. Lo que vas a escuchar puede cambiar la forma en la que te miras a ti mismo. Así que, quédate hasta el final y no olvides suscribirte para más historias como esta. En lo alto de una colina cubierta de pasto seco, vivía don Ernesto, un campesino de manos curtidas y mirada serena. No era un hombre de lujos ni de quejas, solo de tierra, sol y oración. Cada mañana, antes de que el gallo cantara, ya estaba despierto. Encendía el fogón, bebía su tinto humeante y miraba el horizonte como quien conversa en silencio con Dios. A su lado siempre estaba Mateo, su burro gris, de orejas grandes y ojos nobles. Lo había criado desde pequeño y con el tiempo se volvió su compañero inseparable. Juntos iban al pueblo a vender café, leña o frutas del huerto. La gente del mercado los conocía bien. Ahí viene don Ernesto con Mateo, los dos más trabajadores del valle, decían entre risas. Don Ernesto solía hablarle al burro como si fuera una persona. Le contaba sus planes, sus problemas, y hasta le pedía consejo. A veces, mientras caminaban por los senderos polvorientos, decía: «Mateo, la vida es dura, pero mientras tengamos fuerzas, seguiremos arando la tierra, ¿cierto?». El burro solo rebuznaba, y don Ernesto sonreía como si hubiera escuchado la mejor respuesta. Su vida era sencilla, pero en su sencillez había paz. El canto de los pájaros, el sonido del arroyo que cruzaba su finca y el olor a tierra mojada después de la lluvia eran todo lo que necesitaba para sentirse rico. En las noches, su esposa le preparaba una sopa caliente y juntos agradecían a Dios por otro día de trabajo. Nada le faltaba, o al menos así lo creía. Pero la vida, que a veces calla y otras enseña, estaba por mostrarle a don Ernesto una de sus lecciones más duras, que incluso el corazón más noble puede perderse cuando olvida el valor de lo que ya tiene. Porque la gratitud, como la tierra, debe cuidarse todos los días, o se seca con el tiempo. Y sin saberlo, aquella rutina de paz y abundancia sería el preludio del cambio. El sol seguiría saliendo igual, pero algo dentro de él empezaría a oscurecerse. Los meses pasaron, y la rutina de don Ernesto siguió igual, hasta que un año la lluvia dejó de caer. El suelo comenzó a resquebrajarse, los cultivos se marchitaron, y el aire se volvió más caliente, más pesado. Cada día el sol salía antes, y se iba más tarde, quemando la esperanza de los que vivían del campo. Aún así, don Ernesto se levantaba cada amanecer con la misma fe. Cargaba los bultos en el lomo de Mateo, subía las colinas y bajaba hasta el pueblo. Pero cada vez regresaba con menos dinero y más cansancio. El trabajo era el mismo, pero la recompensa ya no alcanzaba. Una tarde, mientras caminaban bajo un cielo sin nubes, don Ernesto se detuvo a mirar sus tierras. El maíz estaba seco, las matas de plátano dobladas, y el pequeño arroyo que siempre corría alegre se había vuelto apenas un hilo de agua. Mateo rebuznó, como si quisiera consolarlo. «Ya lo sé, Mateo», susurró don Ernesto acariciándole el cuello. «Todo va a mejorar, vas a ver». Pero ni él mismo creía sus palabras. Los días se volvieron más largos y silenciosos. Don Ernesto comenzó a perder la paciencia. El dinero se acababa, las semillas no germinaban y los pocos clientes del pueblo empezaron a desaparecer. Una mañana su esposa lo miró preocupada. «Ernesto, ¿por qué no descansas un día? Estás agotado». «¿Y de qué vamos a vivir si me quedo quieto?», respondió él sin mirarla. La rabia se le fue metiendo despacio, como polvo en los huesos. Empezó a ver a Mateo no como su compañero, sino como un peso más. Cuando el burro tropezaba, lo reprendía. Cuando se detenía, lo empujaba. Y cuando no podía más, don Ernesto descargaba su frustración con palabras duras. «¡Camina, animal flojo!
¡Ni para esto sirves!, gritaba mientras el burro bajaba la cabeza sin oponer resistencia. Aquella ternura que antes los unía se fue apagando. La voz suave del campesino se volvió seca, amarga. Ya no hablaba con Mateo, solo le daba órdenes. En las noches se sentaba en el corredor mirando el cielo sin estrellas y murmuraba entre dientes: «Tanto trabajar, señor, y nada cambia. ¿Hasta cuándo?». Una madrugada, el gallo no cantó. El aire olía a desesperanza. Don Ernesto se levantó sin ganas, apenas tomó su café y salió al corral. Mateo lo esperaba tranquilo, con la mirada noble de siempre. Pero el hombre ya no vio ternura en sus ojos. Solo vio cansancio. Cargó el burro con leña y bajó al pueblo. El sol era tan fuerte que las piedras parecían quemar. A mitad del camino, Mateo se detuvo jadeando. No podía más. Don Ernesto lo golpeó con la cuerda, pero el animal no avanzó. «¡Muévete, carajo! ¡Muévete!», gritó desesperado. El burro dio un paso en falso y cayó de rodillas. Su respiración era pesada, triste. Don Ernesto lo miró unos segundos, con el corazón acelerado y los ojos llenos de enojo. Y de algo más: miedo. Miedo a perderlo, aunque no lo quisiera admitir. El hombre soltó la cuerda y se quedó en silencio. Miró alrededor. El mismo camino de siempre, el mismo polvo, el mismo sol. Pero ya nada se sentía igual. Regresó caminando despacio, con la cabeza gacha. No dijo una palabra en todo el día. Esa noche, mientras su esposa dormía, se arrodilló junto a la ventana y susurró al cielo: «Dios mío, ¿en qué momento me volví así? ¿Por qué siento tanta rabia? No quiero seguir viviendo de esta forma, pero no sé cómo cambiar». El viento sopló entre los árboles secos, pero no hubo respuesta, solo el eco de su tristeza. Los días siguieron pesando sobre los hombros de don Ernesto como costales llenos de piedras. Cada amanecer era una repetición del anterior. El mismo sol implacable, el mismo silencio, la misma tristeza. Ya no silbaba cuando trabajaba, ni hablaba con nadie. Apenas comía y salía al campo por costumbre, más que por esperanza. Una tarde, mientras regresaban del pueblo con el costal vacío, comenzó a llover por primera vez en meses. No era una lluvia fuerte, sino una llovizna tibia, casi imperceptible. Don Ernesto se detuvo y alzó la cara al cielo, dejando que las gotas le mojaran el rostro. Mateo también levantó la cabeza, como si respirara alivio. Por un instante, hubo paz, pero duró poco. El burro tropezó con una piedra y cayó al suelo. Don Ernesto, agotado, reaccionó con ira. «¡Levántate, inútil!», gritó, dándole un golpe con la soga. Mateo rebuznó débilmente, intentando ponerse de pie, pero sus patas temblaban. Don Ernesto volvió a golpearlo, sin pensar, ciego de rabia, hasta que de pronto algo lo detuvo. El sonido del rebuzno se volvió un gemido. No era enojo, era dolor. Un dolor tan humano que le atravesó el pecho. El silencio se hizo pesado. Don Ernesto dejó caer la cuerda. Sus manos temblaban. Vio al burro tirado, respirando con dificultad, y sintió como algo dentro de él se rompía. Cayó de rodillas junto a él, con los ojos llenos de lágrimas. «Mateo, perdóname, por favor», susurró entre sollozos. «No sé qué me pasa. No sé en qué me he convertido». El burro lo miró, tranquilo, sin rencor, como si entendiera. Aún herido, intentó levantarse. Don Ernesto lo ayudó, lo abrazó, y por primera vez en meses lloró sin esconderse. Lloró por su rabia, por su cansancio, por haber olvidado agradecer. Esa noche, al llegar a casa, se arrodilló frente al pequeño altar donde tenía una imagen del Sagrado Corazón. Encendió una vela y con voz temblorosa dijo: «Señor, hoy comprendí que he sido injusto. Me has dado más de lo que merezco, y yo solo he sabido quejarme. Te pido perdón por mi ceguera, y gracias por no dejarme solo, aunque yo te haya olvidado». Mientras rezaba, sintió un alivio extraño,
una paz que no recordaba. Afuera la lluvia volvió a caer, más fuerte, golpeando el techo de zinc. Parecía una bendición. Hey tú, antes de continuar con esta historia, quiero hacerte una pregunta. ¿Desde qué país y ciudad nos acompañas hoy? Escríbelo aquí abajo en los comentarios, me encantaría saberlo. Y déjame contarte algo, y es que el 99% de quienes ven estos videos aún no están suscritas. Si eres uno de ellos, anímate a suscribirte ahora mismo, de verdad. Gracias por estar aquí. Al día siguiente, don Ernesto salió temprano al corral. Mateo estaba de pie, mirándolo con calma. El campesino le acarició la cabeza con ternura. «Gracias por quedarte conmigo, viejo amigo», le dijo. «Prometo que todo va a cambiar». Mateo movió las orejas despacio, como si entendiera cada palabra. Don Ernesto lo acarició con ternura, sintiendo el calor tibio de su cuerpo. Por primera vez en mucho tiempo, no lo vio como un animal, sino como un compañero que había soportado en silencio todas sus cargas, incluso las del alma. El corazón se le encogió. Decidió que ese día no trabajarían. Le preparó un poco de agua fresca y unas sobras de maíz. Luego se sentó en una piedra, mirando cómo el burro comía despacio. Y por primera vez en mucho tiempo se permitió quedarse quieto, sin hacer nada, solo respirar. El campo estaba seco, sí, pero en ese silencio comenzó a escuchar cosas que antes no notaba. El canto de un pájaro solitario, el murmullo del viento, el sonido de las hojas muertas al moverse. Era como si la tierra hablara, como si quisiera decirle algo. Esa tarde caminó hasta la colina más alta y se sentó allí, mirando el horizonte. Pensó en su vida, en los años buenos, en los días de abundancia, en las risas con su esposa, en cómo hablaba con Dios antes de dormirse, en qué momento había dejado de hacerlo, en qué momento cambió la fe por enojo. Cerró los ojos y dijo: «Señor», murmuró con voz quebrada, «yo sé que he fallado. Sé que me he dejado ganar por el enojo y la tristeza. Me olvidé de darte las gracias, de ver los milagros pequeños. Pero aquí estoy, sin fuerzas, sin cosecha, sin nada más que este pedazo de tierra, y un burro viejo que nunca me abandonó». Hizo una pausa y continuó con lágrimas en los ojos. «No te pido riquezas, ni lluvias, ni abundancia. Solo te pido entendimiento, para aceptar lo que venga. Dame ojos nuevos, para ver lo que antes no veía, la bondad, la paciencia, la esperanza. Y si puedes, enséñame a agradecer, incluso cuando duela». El viento sopló entre los matorrales, suave, casi como una respuesta. Don Ernesto abrió los ojos y sintió una calma que no venía del aire, sino de dentro. Se quedó allí un buen rato, observando el cielo. Ya no le pedía señales, solo quería estar en silencio con su fe. Cuando el sol comenzó a caer detrás de los cerros, se levantó y emprendió el camino de regreso. Cada paso era lento, pero firme. Al regresar, encontró a su esposa alimentando a las gallinas. Ella lo miró sorprendida. «¿Y esa cara, Ernesto?», preguntó con una media sonrisa. «Nada», respondió él bajando la voz. «Estaba pensando». «Eso es bueno». «Hace tiempo no pensabas, solo gruñías», bromeó ella y ambos rieron suavemente. Fue una risa pequeña pero sincera. Los días siguientes fueron distintos. No mejores, pero distintos. Don Ernesto comenzó a cuidar a Mateo con más cariño. Lo cepillaba, le daba agua antes de salir y le hablaba de nuevo. También empezó a reparar la cerca, a limpiar el pozo, a poner orden en su pequeño terreno. No porque tuviera esperanza de que lloviera, sino porque entendió que el simple hecho de poder hacerlo ya era un motivo para agradecer. Una mañana, mientras caminaban hacia el pueblo, don Ernesto se encontró con su vecino, don Ramiro, quien lo había visto en sus peores días. «Oiga, Ernesto», le dijo, «lo noto cambiado. ¿Le pasó algo?» «Nada especial. Solo que me cansé de pelear con todo», contestó sonriendo.
¿Y la cosecha? No hay mucho, pero hay vida. Eso ya es bastante. Siguieron hablando un rato. Don Ernesto se dio cuenta de cuánto tiempo había pasado sin conversar con nadie más que con su burro. Y en esa charla sencilla, sintió algo parecido a alegría. Esa noche, después de cenar, volvió a su rincón de oración. Encendió otra vela y dijo con voz firme: «Gracias, Señor, por este día, no por lo que me diste, sino por lo que aprendí». Desde entonces, cada amanecer lo saludaba con una pequeña oración. A veces no pedía nada, solo decía «gracias». El cansancio seguía, la tierra seguía seca, pero dentro de él algo había florecido: la paz. Una mañana, al salir, vio a Mateo jugueteando entre el polvo, dando pequeñas patadas al aire, como si bailara. Don Ernesto se echó a reír. El sol se alzaba detrás de las montañas, y en el horizonte una nube oscura se asomaba lentamente. No era tormenta, era promesa. Y aunque todavía no llovía, don Ernesto alzó la vista al cielo, respiró profundo y dijo en voz baja: «Cuando llegue la lluvia, estaré listo para recibirla con gratitud». Mateo rebuznó, como si respondiera «Amén». Los días pasaron y la promesa del cielo se cumplió. Una mañana, la lluvia finalmente cayó. Primero suave, luego con fuerza. Golpeaba el techo del rancho, corría por los surcos, empapaba la tierra reseca como si la despertara de un largo sueño. Don Ernesto salió bajo el aguacero, levantó los brazos y rió a carcajadas. Mateo brincaba entre el barro, feliz, chapoteando como un niño. En las semanas siguientes, el campo volvió a vestirse de verde. Brotaban las flores, las naranjas recuperaron su brillo y el aire olía a vida nueva. El sol seguía saliendo cada día, pero ya no quemaba, acariciaba. El río volvió a correr y el canto de los pájaros acompañaba cada amanecer. Don Ernesto trabajaba con alegría, silbando, agradeciendo cada semilla, cada gota de agua, cada sombra bajo el árbol viejo. Sentía que todo había vuelto a su lugar. La tristeza se había ido, y en su pecho solo quedaba gratitud. Pero la vida, que enseña en silencio, sabe cuándo poner una última prueba. Porque a veces, justo cuando creemos haber aprendido todo, llega algo que nos recuerda cuánto nos falta por agradecer. Una mañana, el cielo amaneció cubierto de nubes pesadas. El viento soplaba con ese murmullo extraño que anuncia un día difícil. Don Ernesto salió del rancho con su taza de café, mirando el horizonte como siempre. Pero algo se sintió distinto. El corral estaba abierto. Las huellas de Mateo no estaban donde siempre. Frunció el ceño. ¿Y este burro pa' dónde se me fue tan temprano?, dijo en voz baja, sonriendo al principio, creyendo que quizá andaba pastando cerca del arroyo. Pero al pasar los minutos, la sonrisa se le fue borrando. Caminó por los potreros, revisó detrás del viejo guayabo, silbó 3 veces, como siempre hacía para llamarlo, pero no hubo respuesta. «¡Mateo!», gritó más fuerte, y su voz se perdió entre los cerros. «Ven acá, muchacho, que el día ya va a calentar». Nada, solo el silbido del viento y el rumor de las hojas. Don Ernesto empezó a apurarse. Atravesó la finca con el corazón apretado, sintiendo que algo no estaba bien. Miró hacia los caminos de tierra. Vio las huellas frescas. Caminó durante horas bajo el sol que ya empezaba a calentar, con los pantalones llenos de polvo y el alma llena de angustia. «No puede ser», murmuró, secándose el sudor. «¡Mateo!». Caminó durante horas bajo el sol, sin comer, sin descanso, siguiendo las huellas que se perdían entre la tierra seca. Recordó los días en que lo maltrataba, los insultos, los golpes de enojo, y la vergüenza lo quemó por dentro. Se arrodilló en medio del camino, cubierto de polvo, con la voz quebrada. «Señor, si me estás escuchando, no te pido riquezas, ni cosechas, ni descanso. Solo te pido que me devuelvas a mi compañero.
No me castigues quitándome lo único que me quedaba. El sol se ocultaba detrás de las montañas y el aire se volvía frío. Caminó largo rato, sin verlo. En el fondo de su pecho se mezclaban la angustia y la fe. «No puede ser que me lo quites, Señor», susurró mirando al cielo. Y mientras bajaba por el camino empinado, algo dentro de él le decía que confiara, que todo tenía un propósito. Al caer la noche, cansado, decidió regresar a casa. El silencio del campo lo acompañaba, roto solo por el sonido de los grillos. Pero justo cuando cruzó el portón de su finca, escuchó un rebuzno fuerte, familiar. Se detuvo en seco. ¿Mateo? Corrió hasta el corral y allí, bajo la luz temblorosa del candil, lo vio. Mateo estaba de vuelta, pero no estaba solo. A su lado, un burro más joven, de pelaje oscuro y mirada mansa, lo observaba quieto, como si entendiera que había llegado al lugar correcto. Don Ernesto se quedó sin palabras. Sus ojos se humedecieron. Pero, ¿cómo es esto posible?, dijo, riendo y llorando al mismo tiempo. Mateo, trajiste compañía. El burro viejo rebuznó alegremente y movió la cabeza como si confirmara la historia. El nuevo se acercó con timidez, olfateando la mano del campesino. Don Ernesto levantó la vista al cielo, respiró profundo y con voz temblorosa dijo: «Bendito seas, Señor. Tú sí sabes cómo enseñar. Uno pierde para aprender, pero tú nunca quitas sin propósito. A veces parece que arrebatas, pero solo estás multiplicando lo que el corazón agradece». Abrió la puerta del corral y les sirvió alimento a ambos. Mientras los observaba comer, el fuego de la lámpara se reflejaba en sus ojos. «Gracias, Dios mío. Gracias por no dejarme solo. Por recordarme que todo lo que se cuida y se ama, florece». En ese momento salió su esposa al pórtico, con un trapo en las manos y una sonrisa incrédula. Al ver a los dos burros juntos, se llevó las manos al pecho. «Ernesto», susurró emocionada, «mira lo que ha hecho Dios». Él la abrazó despacio sin decir palabra, solo dejando que el silencio y la gratitud hablaran por los dos. Esa noche, don Ernesto se sentó en el pórtico, mirando el cielo despejado. La luna brillaba redonda sobre las montañas, y el aire olía a tierra húmeda y vida nueva. Por primera vez en mucho tiempo, se sintió completo. No porque hubiera ganado más, sino porque había aprendido a reconocer la mano de Dios en cada detalle, incluso en las ausencias. Al día siguiente, los vecinos que pasaban por el camino se sorprendieron al ver los dos burros pastando juntos. «¡Don Ernesto!», le gritaron. «Parece que Dios le mandó una bendición doble». Él sonrió, con esa paz de quien ya entendió el lenguaje del cielo. «Sí, compadre», respondió. «A veces uno cree que pierde, y lo que hace Dios es multiplicar». Desde ese día, don Ernesto trabajó la tierra con una gratitud nueva. Sus manos seguían siendo las mismas, pero su alma ya no. Porque comprendió que los verdaderos milagros no siempre vienen del cielo con ruido, sino que vuelven caminando despacio por el mismo camino por donde se fueron. Y así, mientras el amanecer pintaba de oro los cerros, el viejo campesino sonrió mirando a sus dos burros pastar tranquilos, y pensó: la vida te prueba para ver si sabes agradecer incluso en la escasez, porque solo quien agradece en la pérdida está listo para recibir en abundancia. Familia, gracias por llegar hasta el final. Si te gustó, dale like, comparte y suscríbete porque vienen más historias que Dios está usando para transformar vidas. Y no olvides darle clic a las historias que están en tu pantalla, no te las puedes perder.